Gwers ukulele gyda mi, Gwynedd. Helo pawb, croeso nôl I Wers ukulele rhif 10 yma efo fi, Mei Gwynedd. Gobeithio bod chi gyd yn gret. Heddi yma, da ni'n ddysgu yr gan eiconig Cymraeg o'r enw Hei MIstar Urdd. Llynydd oedd sefod yr urdd yma yng Nghaerdydd a ges I lot o hwyl yn ail recordio hon efo tua 1,500 o blant gwahanol yn canu arni. Nathon ni'n ei fideo hefyd sydd I weld yn y link yn fama ac ia, oedd o'n gyfnod da iawn. Drwy'r tymor yma, da ni wedi dysgu 7 chord. Felly, y 4 sydd efo'r sticeri, sef y gwyrdd, y melyn, y goch, a'r glas. Yn ogystal â hynna, da ni wedi dysgu yr E minor. Da ni wedi dysgu'r E minor yn rhywle draw dros yr enfys. Da ni wedi dysgu yr D minor, sydd yn debyg i'r F, ond da ni'n adio ar bys modrwy. A hefyd, nath ni ddysgu yr G7 yn do. Ie, da chi'n cofio yno? Yr 3 ongl ffordd arall rownd fyddai'n cael o weithio. Be am ni drio yr cordio yna I gyd hefo'n gilydd, oce? Hefo'n gilydd, 1, 2, 3, go! Ar y gwyr! 2, 3, 4, i'r coch, pam ddim? 2, 3, llawn nesa? G7, G7. Da chi'n cofio'r pivots think yna? Nathon ni siarad amdano wrth gyda'r blaen. Ie, lle oedd o'n sefyll yn un lle. Ac yn ôl i'r gwyrdd. Dwi yn clywed y E minor yn dod. 2, 3. Be am y fynd i'r G7? Hwna gweithio'n eitha neis. Yn ôl i'r F. 2, 3, i'r D minor. So bys modrwy nhw. Yn ôl i'r F. I'r D minor. I'r G7. Ac yn ôl i'r gwyrdd. 1, 2, 3 a stop. Hyfryd! Reit, patrwm rhif 6 heddi yma. Oce, na I drio fo'r gwyrdd I chi, oce? Felly, swndio fo hyn. So, triwch dilyn y ffordd dwi ddim mynd efo yr strymio, oce? Cadw'r rhythm pattern o'n llefyn. G7. Yn ôl i'r gwyrdd. F. Ac yn ôl i'r gwyrdd. G7. Ac yn ôl i'r Hei MIstar Urdd. Lle mae o heddi ma tybed? 4 cod da ni ddefnyddio I hon, oce? Byddwn ni yn neidio o'r gwyrdd yma, i'r glas, i'r coch, i'r glas, i'r coch, i'r gwyrdd. Oce? Felly, da ni'n jyst yn jumblo nhw I fyny, chdi bach yn wahanol illa I rei cynnar oedden ni'n neud, oce? Be am ni drio honna? Fel yr arferol, na I ganu, chwarae'r ukulele. Sa chi'n chwarae'r uwc ymlaen hefo fi. A wedyn, nawn ni drio hi I gyd hefo'i gilydd yn y diwedd. Hei MIstar Urdd, oce? 2, 3, go! Hei MIstar Urdd yn dy goch, gwyn a gwyrdd. Mae hwyl i'w gael yn hobman yn dy gwmni. Hei MIstar Urdd, tir y dam dro
diwrnod. Sgyn rhywun ffaith ni heddiw yma? Oce, felly, yr ukuleles yma, mae'n fi fama wedi cael ei wneud allan o bren. Hefyd, mae gen i lot yn y tŷ yma o'r plastig efo lliwiau gwahanol. Mae hynna gyd yn hwyl hefyd. Ond, yr tannau yma. Mae hein yn nylon. O weddwch chi, blynyddoedd yn ôl, oedden nhw'n defnyddio tu fewn i boliau cathod a defaid i wneud hein. Guts yr anifeiliad yna. Felly, paidiwch chi a trio hynna, please. Reit, Hei MIstar Urdd o'r top! 1, 2, 3, go! Hei MIstar Urdd yn dod o'r gwyn a gwer. Mae hwyl i'w gael ym bob man yn fy gwmni. Hei MIstar Urdd, tir dam bro ar hyd y ffer. Gwych! Dwi wir wedi mwynhau wneud y gwersi bach ma yn fama hefo chi gyd. Mae'n gret clywed yr adborth i gyd. Felly, mai hon ydy'r olaf yn y gyfres yma, dwi'n siŵr gawn ni chydig bach mwy. Felly, tan hynny, diolch yn fawr a cadwch yn saff!